Vajtswv Txojlus Phau Chiv Keeb tshooj 50, nqi 1. Yauxej puag nkaus nws txiv quaj thiab nwj kiag nws txiv lub ntsej muag. Nqi 2. Ces Yauxej thiaj hais rau cov kws tshuaj los tu thiab muab tshuaj pleev nws txiv lub cev. Nqi 3. Lawv thiaj muab tshuaj pleev thiab tu ntshis nws txiv lub cev tau 40 hnub kom tsis txhob lwj. Cov neeg Iziv tuaj nrog pam thiab quaj nyiav Yakhauj tau 70 hnub. Nqi 4. Thaum dhau 70 hnub ntawd lawm, Yauxej hais rau Falaus cov nom tswv hais tias, Thov nej pab coj kuv cov lus no mus hais rau Falaus hais tias, Nqi 5. Thaum uas kuv txiv yuav tuag, nws kom kuv cog lus rau nws hais tias, kuv yuav tsum coj nws mus faus rau hauv lub qhov ntxa uas nws twb npaj tseg rau nws nyob pem teb chaws Ka na-as lawm. Mas thov Falaus cia kuv coj kuv txiv mus faus tas kuv mam rov qab los. Nqi 6. Falaus teb hais tias, Koj cia li coj koj txiv mus faus raws li koj tau cog lus tseg rau nws lawm. Nqi 7. Ces Yauxej thiaj coj nws txiv mus faus. Tag nrho Falaus cov nom tswv, cov laus neeg uas tu plaub ntug thiab cov thawj coj hauv teb chaws Iziv puav leej nrog Yauxej mus. Nqi 8. Yauxej tsev neeg, nws cov tij laug tsev neeg thiab nws txiv tsev neeg puav leej nrog nws coj nws txiv lub cev mus faus. Tsuas tseg lawv tej me nyuam, tej yaj tej tshis thiab tej nyuj nyob hauv cheeb tsam Nkausees xwb. Nqi 9. Cov neeg uas caij tsheb nees thiab cov tub rog caij nees nrog Yauxej lawv mus coob kawg li. Nqi 10. Thaum lawv mus txog ntawm lub tshav ntaus nplej Atas uas nyob sab hnub tuaj ntawm tus dej Yauladees, lawv sawv daws quaj nyiav thiab pam Yauxej txiv raws li kev cai tau xya hnub. Nqi 11. Thaum cov neeg Ka na-as pom cov neeg no tuaj quaj nyiav ntawm lub tshav ntaus nplej Atas, lawv hais tias, Cov neeg Iziv lub ntees tuag no yog lub niam ntees uas loj kawg li. Twb yog vim li no thiaj tis npe rau thaj chaw ntawd hu ua Anpees Misalayees. Nqi 12. Yakhauj cov tub tau ua raws li uas Yakhauj tau hais tseg rau lawv lawm. Nqi 13. Lawv thiaj kwv lawv txiv mus pem teb chaws Ka na-as thiab muab faus rau hauv lub qhov tsua uas nyob hauv Makhepela, hauv thaj teb uas nyob ntawm Males sab hnub tuaj, uas Anplahas yuav ntawm Efaloos uas yog neeg Hitis los cia ua chaw faus tuag. Nqi 14. Tom qab uas Yauxej muab nws txiv faus tas lawm, nws nrog nws cov tij laug thiab cov neeg uas nrog nws mus ntawd rov qab los rau nram teb chaws Iziv lawm. Yauxej ntuas nws cov tij laug. Nqi 15. Tom qab uas lawv txiv tuag lawm, Yauxej cov tij laug hais tias, Peb yuav ua li cas yog Yauxej tseem ntxub peb thiab ua phem pauj tej kev phem uas peb tau ua rau nws lawm? Nqi 16. Yog li ntawd, Lawv thiaj tso neeg mus hais rau Yauxej li no tias, Ua ntej uas peb txiv tuag, nqi 17, nws hais kom peb tuaj hais rau koj hais tias, thov koj zam koj cov tij laug tej kev txhaum uas thaum lawv tau ua rau koj lawm. Mas nim no thov koj zam txim rau peb cov uas yog koj txiv tus Vajtswv cov tub txib thiab tej uas peb tau ua tas los lawm. Yauxej quaj heev thaum nws hnov dheev tej lus no. Nqi 18. Ces Yauxej cov tij laug txawm ua ke tuaj cuag Yauxej thiab qhau cev hlo ntawm nws xub ntiag pe nws. Lawv hais tias, Peb sawv daws yog koj cov tub txib. Nqi 19. Yauxej hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob ntshai, kuv tsis muaj cuab kav tsav kuv lub hwj chim kom loj dua Vajtswv. Nqi 20. Nej tau tuav hauv ua phem rau kuv lawm tiag, tiam sis Vajtswv tau muab qhov phem ntawm ntawd hloov ua qhov zoo, ua li ntawd thiaj cawm tau coob leej txoj sia ib yam li nej pom hnub no ntag. Nqi 21. Nej cov ua tij tsis txhob ntshai, kuv yuav ua tus saib xyuas nej thiab nej tej me nyuam. Yog li ntawd Yauxej thiaj ntuas lawv ntawm lub siab dawb paug thiab ua rau lawv kaj siab ua neej. Yauxej tuag. Nqi 22. Yauxej ua neej nrog nws txiv tsev neeg nyob hauv teb chaws Iziv. Yauxej muaj hnub nyoog 110 xyoo, nws mam li tuag. Nqi 23. Nws ua neej nyob txog thaum nws pom Efalayees cov me nyuam thiab cov xeeb ntxwv huv tib si, thiab nws tseem nyob mus txog thaum uas nws pom Manaxes tus tub Makhiles cov me nyuam lawm thiab. Nqi 24. Nws hais rau nws cov kwv tij hais tias, Tshuav tsis ntev kuv twb yuav tuag, tiam sis Vajtswv yuav ua tus tsom kwm nej thiab coj nej tawm hauv lub teb chaws no mus rau pem lub teb chaws uas nws tau cog lus tseg hais tias nws yuav muab pub rau Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj lawv. Nqi 25. Ces Yauxej hais kom cov Yixalayees cog lus rau nws hais tias, Nej cog lus tseg rau kuv yog thaum twg Vajtswv coj nej mus pem teb chaws Kana-as, nej yuav tsum nqa kuv cov pob txha nrog nej mus thiab. Nqi 26. Yauxej tuag hauv teb chaws Iziv thaum nws muaj hnub nyoog 110 xyoo. Lawv muab tshuaj pleev nws lub cev thiab muab tso rau hauv hleb tseg.